Suratu Tariqor torjuma cíkiyum aziya, incállah. Allah Rabbul Alamine añáráre Suratu Tariqor mazé ki hoiyé dé jinis yián cíkiyum, lofzi lofzi torjuma. Te lamba tofsil edde tofsirot no zaiyum, take Kuran Córifor sóiyi gorí fori fare, mani no buzé, tará yó mani buzíte asan ófan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. إلى آخر الآية. De Suratu Tariqor mazé Allah subhanahu wa taala ye kosóm hádde de asmanor de sitarar. Tarik mani iyór mazé tara leikké tofsiror mazé. Te ar ki tara, Tariqor mani de asé andár, yani andár mazé foóñsibo de, andárot aibo de sitara, ziínor rocni dháli dibo, hínor kosóm. Ehón de, والسماء والطارق. قسم ہے آسمان کی اور رات کو آنے والی کی. Hóde Allah Rabbul Alamine song gorí hóde, hóde asmanor kosóm, ze ar de asé ki, oi Tariqor kosóm, ziín de asé ratiya aibo. Yani ratiya aiyé de ki ze, tara aibo. Mane naki no, tara ókkol de asé duniyar hár asmanor hár kuna kuna tara hóde íba foli zagói. E tarar kosóm. وما أدراك ما الطارق. تمہیں کیا معلوم کہ وہ رات کو آنے والی کیا ہے؟ Ya Rosulallah, tuñí sinó né, zano né? Hóde raitta aibo hóde íbar, íba ki de yián tuñí zano né? En hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hóde. النجم الثاقب. Hóde چمکتا ہوا ستارہ. Allah Rabbul Alamine cúrur mazé ki hoiyé, asmanor de Tariqor kosóm. Asman to añára sinir, ehón ziín añára dekír asman, yiánore asman hoi. Baze Tariq hóde rati andáror mazé foóñsibo de tara íinor hotá hóde, né naki no? E hóde النجم الثاقب mani hóde uler de, hóde fóore táikke de, mane comokdar hóde setarar, hóde tarar kosóm. إن كل نفس لما عليها حافظ. کہ کوئی جان ایسی نہیں ہے جس کی کوئی نگرانی کرنے والا موجود نہ ہو. Hóde honó jandar hóde endilla nái de, ze jandaror de asé mani negoran, sóiya de asé nái de hén honó nái. Yani hár cizor de asé negoran asé, Allah Rabbul Alamine toiyar gorí diyé beggún. Yani hár de asé jandaror ki goijjé, negaban, nozor rakóiya, dekóiya, ki gorér Allah asman arcor malikottí, beggún de asé zana asé, beggún de asé Allah taala ye sai dekí. فلينظر الإنسان مم خلق. اب انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اسے کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے. Insanottú yián sona, yián sa foredde, hóde yián son sa, insan ínore Allah taala ye ki jinisottú foida goijjé, ki loiyóre Allah taala insan toiyar goijjé, yián hóde tarattú báfon sa, sinon sa. خلق من ماء دافق. اسے ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے. Insanore Allah taala ye, Allahu Akbar, keén gorí buzar Allar uore iman aníbolla imandar ókkolore. Allah Rabbul Alamine hóde, hóde ufuk hóde, dafiq hóde, endilla fal mare de, híbare de asé, giya dafiq buli hoó. Mane, te ma hóde fanire. Tóile ítarare hóde endilla fal mariyóre hóde neille de uggúa fanittí hóde fanir fúçattí tarare foida gorá giyé. Allahu Akbar. Yani, ma de baf, mane miya bibi ham bistiri goronor mazé, morotfuar torfottí de asé, ze uggúa maiyafuar rehemor mazé nutfa fanir fúça hóde foregói, íba de asé fal mare de fani ziba asé, íbare de asé dafiq buli hoó. E insanore nafak fanir fúça ziba de asé fal mariyóre neille, híbattí foida gorá giyé. Allahu Akbar. Keéngori ore buzáito hoódde Allah subhanahu wa taala. Tuáñra héndilla nafak fanir fúçar de asé foidar, foidaic. Duniyat zaiyóre, aññí fucála, aññí tuangor, aññí dhaktor, aññí mastor, aññí mufti sáb, aññí boro alem sáb, aññí boro kari sáb, aññí goródde, aññí íba de asé Allah taala ye kobul gorónne saá no foribó né, tuáñr muftigiri, tuáñr moloigiri, mane tuáñr de asé muhtemgiri, mane tuáñr borogiri, tuáñr dhaktori, tuáñr mastori, zottokke Allalla ói no faribá, hotodin tuáñlla hín honó kessú kobul no óibo. Ziyán goríba Allar waste gorá foribó. Allah taala ye tulona maredde, toré nafak fanir fúça zibá tor bafor ne dañrattí de asé neliyóre tor de asé mar rehemot foóñsil goi, hé nafak fanir fúçattí hoóde toré foida goijjé de. Mane ze fanir fúça hoóde fal mariyóre tor mar de asé rehemot foóñsce. Allahu Akbar. Héndilla nafak fanir fúçattí toré foida goijjé de, en hoódde Allah taala ye. Te yar baade yó duniyat zaiyóre eto kisimor fohór, eto kisimor tukobbor. Te Allar arifin ókkole hoódde ki, hoódde kofonor mazé hoódde zeb nái, thiañ loi zai no faribá, cúna loi zai no faribá. Koboror saiz hoóde tuáñgor de gorib, fokir de amir, bekkúnolla edilla. E hotár kiyal raikkó. يخرج من بين الصلب والترائب, جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے۔ Mane, fit edde sinar dase añçi asé de cétte na, e fit edde sinar hañçir dase mazotti dase ze fanire dase Allah taala foida goijjé nelai, e fani ibá loi toré foida goijjé de. Aró cúndor gorí Allah dahái de. Fanir fúça ibá hoçé táke de? يخرج من بين الصلب والترائب. Sulb hoóde, de fit edde, taraib hoóde sina. E sina edde dase fitor dormiyani zagar maze Allah taala e fanir fúçar dase madda ibá raikké, hínti nelai diyóre mar rehmot loi zai, híbare zoriya banaiyóre dase nomaz dui din ere Allah taala e Allar kudurotir geza hábaiyóre tuáñre duniyar maze foida gorí ainné de, e nafak fanir fúça ibá loiyóre foida goijjé de. Héçe yó duniyat zaiyóre, uñ gorí uçódde, aññí bade ar hon asé de, aññí zane, añáttu bari zane ar hon asé de, aññí óiye de asól zane, aññí óiye de dase eçe sob kucor dase malik, mane, héen goródde, ó musolman ókkol. إنه على رجعه لقادر. بے شک وہ اس سے دوبارہ پیدا کرنے پر پوری طرح قادر ہے۔ E Allah Rabbul Alamin ibá hon zat hoi fare né, zibáye toré foila bar foida gorí bade, mari felonor bade, abbar dubara toré zinda goríbo de híyanor uore furafuri Allar kudurot ibá Allah Rabbul Alamin ottú asé. Ene Allar kudurotir maze toré dubara foida gorónor maze hono kessú dase Allar thík asé, osubida nai. Allaye dubara toré foida gorí faribo. يوم تبلى السرائر، جس دن تمام پوشیدہ باتوں کی جانچ ہوگی۔ Zedin, zedún lukaiya hotá ókkol asé, híinor dase mani ki nam buli hoóde fusár gorá gorí óibo. Híin bekkúnolla buli hoóre fusár gorá zaibo. Ekkán honíkkare no cúribo de Allah taala, e dase tui yián kella no gorós, yián kella goijjós, iín no goittí bála óit. Iín dase ekkán luwai no táibo, bekkúnolla buli hoóre dase zorra zorra hísab luwa zaibo, fusár gorá zaibo hoóde. يوم تبلى السرائر، جس دن تمام پوشیدہ باتوں کی جانچ ہوگی۔ Zedin, ze kiyamotor din, tamam dase luwaiya hotá ókkol asé de, luwaiya muamela ókkol asé de, iín bekkúnor mutallek fusár gorá gorí óibo. Sur goijjé ratiya, mane kiyamotor moidanor maze híinor fusár gorá gorí óibo. Sur gorí ratiya córab háiye honíkka no deké, fusár gorá gorí óibo. Mane, tóile iín bekkún dase Allah taala ye zorra zorra hísab loibo, hísab loibo. Raitor andehírir maze dase ki goijjé, híino Allar hañsé malum asé. Mane naki no? Bála ham olla ódode, bála ham goijjó andár raitor maze, Allah taala híinor tuáñre ódode folafol ajor ókkol dibo, yiánor mutallek hono cók nai. فما له من قوة ولا ناصر۔ تو انسان کے پاس نہ اپنا کوئی زور ہوگا، نہ کوئی مددگار۔ Tóile hé din dase insánor hañsé nizor dase hono ki no táibo, ei kuwot cóktiyo no táibo, ar dase hono modotgaro no táibo hé din. Zare Allah dóijje, tar sualor juab tattí di za foribó, tar hísab tattí di za foribó. Héçe ukil dóriyóre ekzonore ekzon modot goré de duniyar ze hono mamelar maze, mane iín no solibo héçe. Zar hísab tattí diya foribó, zar dase gunar gaththí tattí bowa foribó. Ar zone añáre guná beci óiye tottí, añáre tura di féla, homaiyóre tui hono dhilla zonnot zai faros fán. E halot iín no solibo. Allah taala ye, mane zare dóijje tar mukammal hísab tattí di za foribó. Mane naki no, hé din honíkkar honíkkar modot goráiya no táibo, nizottí e cókti yiáno no táibo. والسماء ذات الرجع۔ قسم ہے بارش بھرے آسمان کی۔ Allahu Akbar. Ar dase ói asmanor kosom, ze asmanottí dase furaiya dase zoror dase, mani nazel, zor nazel goredde hé asmanor kosom. Zoror faní hontí foredde ze asmanottí uottí foredde no ze, mane e zor loiyóre kéti hola gorir, hé zor loiyóre dán gorir, hé zor loiyóre dase añára, mane baganot faní dir, hé zoror faníre zobto goríyóre dase fudinor maze dase añára iín háfiya gorir, hé zoror faní boro boro dhi kuriyóre dhir maze boro boro dase foóir kuri foóiror maze faní zoma gorí tom di fudin dase añára faní estemal gorir. Mane naki no? E boraiya zoror fanír asmanor dase kosom. والأرض ذات الصدع، اور پھوٹ پڑنے والی زمین کی۔ Mane naki no? Te, e zor ibar zoriya Allah taala ye dase zominore ki gorí félar, fari félar. Naki no? Zomin endilla doro ki goi de, mane, e doro zominore ettittirin asmanottí dase zoror fura ókkol nazil gorí, hé zoror furar faní loiyóre zominore fariyóre norom gorí félar. Take maincé dán lagai fare fán, mane al gorí fare fán, các gorí fare fán, kéti hola gorí fare fán. Zodi zomin yián din bodin zodi doro ói giyé de, hé doror halotor maze zodi aró muzid doro gorí de, zomin yiánor maze nahol dile nahol báñgi zaibe, mane naki no, gurure dase zual diyóre nahol tanaile dase nahol báñgi zaibe, guruyó báñgi zaibe, fóñra marile fóñra báñgi zaibe goi, mane manúic dase na ummit ói zaibe goi, e zominottú kessú gorí hái faribo no ze. Tóile yiánor bebosta yó Allah taala ye gorí diyé de. Ki ki hoór Allah taala ye? Mane ar keéngorí buzáito hoódde insánore? Hoódde Ze zomin hóde hórainna goromor zoriya asé, borof dóro óiyore, mane cítil moidan ói giyé, fattór dil ói giyé, hé zominoré Allah taala asmanottú asé dóror fura ókkol nazil gorí gorí zomin iyanore asé fari félaiye. Fari norom goijjé, norom goríyore are ki gorér maincé? Mane insane kéti hola goríyore, noya fol furut ókkol lagaiyore, dán óil lagai hár, naki no? Hé zominor hotá hóde, والأرض ذات الصدع, hóde ói zominor kosom, ze zominor hóde fari félaiye, mane ze zominore ki goijjé Allah taalaye? Mane fari félaiye. إنه لقول فصل. یہ قرآن ایک فیصلہ کن بات ہے۔ Kuran Córif ibá asé, mukammal asé, mani uggwá asé, mane faisala goródde kitab. Kuran ibár zoriya soliba, tuáñr tamam amalore asé mafi mafiyore soli fariba. Kuranore fiddiyore soliba, tuñí bahara doriyar mazé, no sofina keshti sára asé háñsuror fan óibo, kul hainda lon no faiba. Kuran Córif motin solile, tóile tuáñr tamam amalore mafi mafiyore soli fariba. Mane honokká bura ham goror, Kurane mana goribo yián haram. Honokká bura amol goror, Kurane mana goribo amol yián no goijjo, bura amol yián. Mane nomaz foror, kengori nomaz fora foribo, Kuran Córife dahái der. Zakat di, mal beci ói giyé goi, zakat do, Kuran Córife dahái der. Mal beci ói giyé goi, aza rasta asan ói giyé goi, hóde hoj goro, Kuran Córife dahái der. Mane fottekká jinis Kuran Córife faisala gori der. Etolla Kuran Córif Allah taalaye hóde ki, إنه لقول فصل. Kuran Córif hóde ki, faisala goródde kitab. Ibe faisala gori dibo. وما هو بالهزل. اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ Ibá asé futir kitab no, ibá Kuran Córif ibá asé mozak urade kitab no, futir kitab no, ibá loiyore asé tuáñra thattai goriba hare de héndilla kitab no, ibá loiyore asé mozak no goijjo, mane naki no? وما هو بالهزل, ibá asé mozak no, ibá sóiyi sóiyi Allah zen hoiye en óibo de. إنهم يكيدون كيدا. بے شک یہ کافر لوگ چالیں چل رہے ہیں۔ Tóile e ze kafer ókkol dóilla bodóilla bahana ókkol diyore iman no aner, yián misa, ugan misa, yián ói no fare, iín ói no fare, mane baade asé Allah uggwá asé hoddin, no to hotá jonnot jahannam hoçé raikké gin, mane Allah iyé asé añáráre mari dubara zinda goribo hoddin, iín tin hodún zin inkar gore, itarar asé duka mazé tara soler, mane tarar duka iye tarare nuksan dibo diya. Mane naki no? Tetolla, بے شک یہ کافر چالیں چل رہے ہیں۔ Itara asé sal soladde, itara salaki gorodde. Halake asé tara salaki iba nakam de yián tara hoi no faribo. Mane naki no? وأكيد كيدا، میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں۔ Allah Rabbul Alamin hóde, tara ze sal solar, ze salaki gorer, ze buddí haçar, hé buddír bóti añár buddí asé, tarar uore solibo. Tarar buddí añár buddír bóti zai no faribo hóde. Tara zilla salak óibo, tarar salakir bóti añí salakor juab dim hóde Allah subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Ze bahana ókkol tara der naki no? فمهل الكافرين أمهلهم رويدا۔ لہذا اے پیغمبر، تم ان کافروں کو ڈھیل دو، انہیں تھوڑے دنوں اپنے حال پر چھوڑ دو۔ De Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore hukum goijjé, "Ya Rasulullah, tuñí hítara kafirinor obosta ze halotot asé, hé duror maze cúri di rakó, ar beci mehénnot no goijjó, hobar buzai fare ekzonore ekzon." Mane, tóile ela asé, tuñí buzaite, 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 buzaite asé, tara buzi aito na, noto buzer. Tóile Allaré no maner, tuáñre asé nobi borhok de yián asé biccác no gorer, Kuran Córifore biccác no gorer, jonnot jahannamore no maner. Tóile Allar Rosulor ayat ummade Allah hóde ki, hóde hítarare hóde thaim di rakó, thaim di rakó, ítarare cúri di rakó. Mane naki no, ítarare hoi din asé, mane tura kodor asé din, tarare hóde eri di rakó, tarar halotor uore tarare cúri di rakó. Inor dara din aibo, en hoito sadu. Tóile Allah subhanahu wa taala ye nizor kudurotire zahir goijje, imandar ókkolor asé, ei ki hóde, nazo nemot ókkololla buli ore Allah taala ye asé, mane, kissú nemot bokcíc goijje, hínor halotore boyan goijje. Allah subhanahu wa taala ye asé, azimuccan asé kader mutolok, Allah ttí bari kudurot rakóiya duniya yián maze ar kiyó nai. Allah Rabbul Alamine ei kafer ókkolore en dora doribo de kal kiyamotor moidanor maze tarar hái nofsi, hái nofsi bade ar hono kissú no táibo. Etolla Allah subhanahu wa taala ye fúnoiyare fúnoiya no banai, hoiyare hoiya no banai, duni torof ti amol goribar toufik douk. Te hás gori ore asé, aijja ei añára Suratut Tariqor asé torjumare cíki faijjí. Aró no zane de bái indor hásé beci beci gori like, share goro, ar ID re follow goro. Te Allah taala ye asé añárare Kuran Córif fúnni de fúna mozin amol goribar toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.